Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 23 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Sarah hrangah thlan hmun a lei. Kan siar ding. Sarah cu kum 127 a nung ih, Kanaan ram Hebron asilole Kiriath Arba timi khua ah a thi. Abraham cu a ninghang in Sarah thih cu a ul ih a ṭah. Cule a nupi ruak kiang ihsin a tho ih Hit mi pawl hnenah, "Kei hi a langte ih um mikhual le mivai ka si. Ka nupi phumnak dingah nan ram hi malte tal in in zorh hram uh," tiah a dil. Cutikah annih in, "Bawipa, kan simmi hi in ngai hram aw. Kanmah lakah nang cu a lian zetmi hruaitu na si. Cu hrangah kan neihmi thlan hmuahhmuah lak ih a ṭha bikmi ah na nupi cu phum ko aw. Na nupi phumnak ahcun zohman in kan thlan hmun kan ui lo ding," tiah an ti. Cutikah Abraham cu a tho ih an hmaiah a kun ih, "Hi ram ih ka nupi phum ding nan lung a kim ahcun Hit mi pa Zohar ih fapa Efron in Makpelah lungpuk cu i zorh dingah i dilsak hram uh. A lungpuk cu a lo ram netnak ah a si. Thlan hmun ka neih thei venak dingah nan zate hmaiah hin a duhzat i ngen in i zorh hram seh," tiah a ti. Cuti ih Hit mi pawl an tonkhawm awknak khuasuah ahcun Efron khal a tel ve hrangah senpi theih ah Efron in, "Bawipa, cuticun si hlah seh, i ngai hrih hram aw. Ka ram zate in a lak in ka lo ṭhen ih a sung ih ummi lungpuk khal nei cih aw. Ka miphunpi theih hngan ah ka lo ram cu ka lo ṭhen, na nupi na phumnak dingah," tiah a ti. Sihmanhsehla Abraham cu misenpi hmaiah a lu a kun ih senpi ih theih dingin Efron hnenah, "Na thinlung ngaingai a si ahcun i ngai hnik aw, na ram zate in ka lo lei pei, a man i la hram aw, cun ka nupi ka phum ding a si," a ti. Cutikah Efron in Abraham cu, "Bawipa, ka lo ram man cu ngun tangka 400 lawng a si ih nang le kei ih lakah ziangtlak so a si lem? Cunah na nupi cu phum ko aw," tiah a ti. Cutikah Abraham cu a lung a kim ih Hit mi pawl theih hngan ah Efron ih ngun tangka 400 a ngenmi cu sumtuahtu pawl ih an hmantlangmi cuai in a khai ih a pek. Cutiin Mamre ihsin nisuahnak lam Efron ih Makpelah leiram cu Abraham ih ram ah a cang ta. A sung ih lo le lungpuk le thingkung hmuahhmuah khal a ta an si thluh. Cuih an tonkhawm awknak ih a telmi Hit mi hmuahhmuah in Abraham ih ram a si cu an theihpi thluh a si. Cutiin Kanaan ram a cuih lungpuk ah Abraham in a nupi Sarah cu a phum. Cu hrangah Hit mi pawl ih ram a rak si dahmi cuih ram le a sung ih a ummi lungpuk pawl cu Abraham ih ram ah a rung cang ih thlanmual ah a tuah. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thlawh in suah hram seh. Amen.